Tamassi tikilluakutsooritsi. Maannakkut nutaarsiassat kingulliit aallaavigalugit PLCUX-inik sanaartorsinnaanissamut periarfissaq. Nutaat takkuteriarmata nutaaqqinnaaq ullumikkut arfininngornermi marsip 11-iani ulloqeqqanut immiussineq aallartinneqarpoq. Neriuppunga manna naalluakuttorumaartusi piffissaq tulliuttoq kisitsisit tusagassasi ilaatigut immaqa tupinnartortaqarsinnaapput, qiiammi allannartut. Suliffeqarfik ukiut arfineq-marluk ingerlareerluni maannakkut killiffia uunga killippoq. Blockchainimik nutaamik ikaarsaarnissatsinnut ullut 21-iinnaapput. Tassa sapaatip akunneri pingasuinnanngorput. Piffissaq sinneruttoq minterisinnaanermut sukkassuseq, minterisinnaanermut immersinnaassuseq. Oqaluttuarisaanermi aatsaat taama qaffasissutigisumik qaffanneqartoq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Suliffeqarfik nammineerluni 1,2 million missarpiaanik maannakkut nunarsuaq tamakkerlugu atuisortaqalereersoq, communitymik taaneqarsinnaasoq, atuisuusut 2 million sinneqalereertut aamma illit peqataaffigisinnaalertarput. Ingerlaqqippallaartinnata eqqaasitsissutigissavarput uani saqqummiineq tassaammat ilinnut ilitsersuineq, uangalu ilisimalersimasannik ingerlatseqqinneq. Taakkulu aallaavigalugit atuartinneqarnertut una tigujumaarpoq. Aningaasaqarnikkut allatigulluunniit allagartaqannginnera taanna erseqqissaatigissavara. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat tassaavoq nammineerluni aningaasaliorsinnaaneq aqqutigalugu annerusumik iliuuseqanngikkaluarlugu ikisereernerup kingorna aningaasarsiorsinnaanermut periarfissaq. Nunarsuarmi aningaasaqarnerup allanngoriartornera piffissami tulliuttumi takkuttussaavoq. Takkuttussamut illit qanoq piareersimatigivit? Utaqqinissamut maannakkut piffissaqarpit? Uanga taama isumaqanngilanga. Maannakkuuvoq illit nammineerlutit iliuuseqartit aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik napatissinnaanerit aqqutissiuutissagit. Maannakkuuvoq illit nassiussisartuninngaanniit imaluunniit tigussisartuninngaanniit inissinnissannut aalajangigassat. Nassiussisartut tassaalernikuupput suliffeqarfippassuit angisut. Taakkulu nassiussineraninngaanniit pissarsisinnaanerit takorloorsinnaaviuk? Ajornaquteqanngitsumik peqataaffigisinnaavat. Imaluunniit uagut ingerlalereersimasugut tigusisartuusugut nassiussat ilaanninngaanniit. Taakkununnga peqataanissat takorloorsinnaaviuk? Taamaattumik piffissakipputit aalajangiiffiginissaanut. Namminermi eqqarsaatigilluaqqaarlugu piffissaq tulliuttoq una ilinnut tulluartuunersoq aalajangiiffigisussaavat. Aalajangernissarmi tunngaviusut ilai takortaareerpagut. Suliffeqarfissuit angisut Samsungitut ittut blockchain aqqutigalugu aningaasanik nuussaarneq atulernikuugaat. Suna tamarmi sukkaneruvoq blockchain aqqutigalugu kikkunnillu tamanit malinnaaffigineqarsinnaalluni. Nunat assigiinngitsorpassuit maannakkut piareersaleruttorput. Kisianni eqqaareersinnaasarput tassaavoq El Salvador, Amerikami Kujallermiit nuna. Kryptonik akiliisinnaanermut periarfissaq Bitcoini atorlugu akiliutitut akuerisaasumik nuna tamakkerlugu atulernikuuvoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu ikaarsaariarnertoq, ikaarsaariarneq aallarteruttortoq qanoq illit piareersimaffigitigaajuk? Aningaasaqarneq nalinginnaasut taanna kisimi isumalluutaasinnaajunnaarpoq. Aamma piffissaq tulliuttoq allanngoriartorneq eqqarsaatigalugu suut tamarmik sukkatsikkaluttuinnarneranni. Nunarsuatsinni aningaasaateqarluarneq nalunngilluakkagut Elon Muskitut ittut. Tamakkununnga qanittuararsuuvoq. Taannaannaanngilaq, aamma allarpassuaqarpoq. Piffissap ingerlanerani PLCU CoinMarketCapimi ilanngunnermini iserfigineqarnerpaanut normu to inissereernikuuvoq. Taakku saniatigut ullup ataatsip ingerlanerani malinnaaffigineqarnerpaatut inissisimareernikuuvoq. Naggataatigullu bullish aammalu bearish isumaqarpoq pitsaasumik oqallisigineqarnerpaat normu tre-ereernikuulluni piffissap sivikitsuarannguup iluani. Nunarsuaq tamakkerlugu 2 millioniusugut sinneqareersugut, ukiut arfineq-marluk suliffeqarfik piareersoq peqataaffigisinnaasat. Maannakkumut blockchain aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut aqqanilinnik ikinnerunngitsut naammassineqarnikuupput. Taamaalilluni ikaarsaariartorneq maannakkut pileruttorpoq, blockchainimut nutaamut ikaarsaalerpugut uuma qaammatip nikinnerani. Qaammatip nikinnerani blockchainimut nutaamut suli pitsaanerusumik ikaarutta periarfissagut suli amerlanerulertussaapput. Suliffeqarfiup qitiusumik anguniagaa tassaavoq inuit ataasiakkaarlutik imminnut aningaasaqarnikkut napatinnissaat. Taamaattumillu inuppassuarnut siammarsinnaanera naatsorsuutigissavat. 2016 pilersinneqarpoq Schweizimi. Maannakkumullu nunarsuaq tamakkerlugu allaffeqarfiit sisamat pigineqareerput sulilu inuit amerliartornerput ilutigalugu siammaruttuinnarsinnissaat takorloorsinnaavat. Aamma nunatsinni siammaleruttorpoq. Suliffeqarfimmik pilersitsisorivarput Alex Reinhardt aningaasaqarnikkut ilinniarsimasuuvoq. Taakkulu saniatigut aningaasaliissuteqarnikkut ilisimaneqarluartuuvoq aningaasaliissuteqartartutut. Blockchainimi ekspertiuvoq, tassa ilisimasakkaarujussuuvoq blockchain eqqarsaatigalugu. Suleqaterpassuarnillu ulikkaarami blockchaini eqqarsaatigalugit ineriartortitserusaaginnarmik piffissaq kingulleq ingerlanneqarpoq. Taamaattumik uuma qaammatip nikinnerani blockchainimik nutaamik ikaarsaarnissatsinni Smart Chainimik taaguuteqartumut periarfissarpassuit ammannginnerani illit periarfissaqarputit maannakkut piareersarluarlutit ullut tulliuttut 20 missaat periarfissarigakku uagutsitut sanaartoqataanissat piffissaq tulliuttoq ukiullu tulliuttut ilinnut iluaqutaangaatsiarsinnaasumik. Aningaasaqarnikkut kryptop silarsuaani Alex Reinhardt ilisimaneqarnerpaanut nuimanerpaanut qulit akornanni oqaatigineqartuartarpoq. Dubaimilu inuit nuimanerpaat hunnorujut akornanni inissereernikuuvoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq allanngoorujussuartoqarsinnaanera naatsorsuutigisinnaavat. Quppersakkani internettikkut iserfigineqartartuni allatigullu malinnaaffigineqarsinnaasuni Alex Reinhardt atia takussaajuartartoq. Allanngortitsiartorneq inunnillu qitiutitsilluni inissisimanermini piffissami kingullermi annertoorujussuarmik inuit aningaasaqarnikkut imminnut napatittut amerlasuut ikiornikuuai aqqutissiuullugillu. Taamaalillutik piffissaq tulliuttoq inuit taakku amerliartuinnavittussaapput, illillu taakkununnga aamma peqataasinnaakuttoorputit. Suliffeqarfik nammineerluni 2022-mi aningaasanik kaaviiaartitsinermini 1 milliard euro qaangeernikuuaa. Suliffeqarfippassuit ukiorpassuit taanna atortarpaat aningaasanik kaaviiaartitsineq 1 milliard euromik killinnissaa. Suliffeqarfiullu uani immikkuullarissutaat tassaavoq atuisunut utertitseriaaseq annertoorujussuaq aallaavigineqarmat. 7 millioninik minnerunngitsut, 7 million euronik minnerunngitsut atuisunut uterteqqinneqarnikuupput assigiinngitsut pissarsiassanngorlugit. Suleqatissarsiorluni ingerlatsisunut allatigullu bonusinik pissarsisunut 700 millionit sinnerlugit uterteqqinneqarnikuupput. Suliffeqarfiup anguniagaa piffissaq tulliuttoq atuisutut uuma tamakkerlugu 10 million angunissaa uuma ukiup naannginnerani naatsorsuutigaarput taanna piumaartoq. Qaammammullu 1 milliard euro kaaviiaartinneqartarnissaa piffissami tulliuttumi suliffeqarfiup anguniagarivaa. Takorloorsinnaassavallu utertitseriaasia aallaavigalugu 700 million euro sinnerlugu qaammatit tamaasa atuisunut utertinneqartalerumaarpoq. Illit aamma taakku peqataaffigisinnaakutsoorputit. Pissuseqatigiit ataqatigiissuni ataqatigeeqqissaartuni aaqqissuussilluni ingerlareernikuuvoq. Blockchainimik nammineq ineriartortitsinikuuvoq allanik isumalluuteqarani, taannalu taaguuteqartinneqarpoq Layer 1 blockchain. Layer 1 blockchain eqqarsaatigalugu piffissaq tulliuttoq pissanganarluinnartoq takkutilerpoq. Blockchainimik pitsaanerusumik ikaarsaarnerput aallartittussaavoq. Taamaattumik økosystemerput pissuseqatigiit ataqatigiissuutigut suli pitsaanerujussuarmik inissikkumaarpoq. Maanna periarfissaqarpoq debitkortimik pissarsisinnaaneq. Debitkortillu uuma immikkuullarissutaat tassaaginnarpoq aningaasat pingaarnerit tallimat, dollari, yuani, yeni, pundi, eurollu uunga ikineqarsinnaammata. Taakku saniatigut Bitcoini, Ethereum, PLCU, USDT, BAT-i allallu pingaarutillit tassunga tamarmik ikineqarsinnaapput. Illillu Mastercard akuerisaaffiini pisiniarfinni assigiinngitsuni internettikkullu pisiniarnissamut una korti atorsinnaakutsoorput. Aamma nunatsinni pigisinnaavat. Taakku saniatigut niueqatigiittarfik e-commerce takorloorsinnaasaq tassaaginnassaaq Amazonip blockchainimut ilillugu. Amazonitut ittoq blockchain aqqutigalugu niuerfigineqarsinnaasoq maanna piareersarluni aallartereernikuuvoq ingerlalereernikuulluni. Taakku saniatigut ataatsimoorluni katersuiniarsinnaanissamut periarfissaq crowdfunding, nunarsuaq tamakkerlugu katersiniarsinnaaneq aallartileruttorpoq. Maannakkumullu oqaatigereersinnaasarput tassaavoq rappertartut tusaamaneqarluartut K2 aammalu Snoop Dogg isumaqatigiissutaqarfigineqarnikuupput nunarsuaq tamakkerlugu katersuiniarnissamut aaqqissuussinermut siullernut ilaallutik taanna aqqutigalugu katersuiniarumaartut. Taakku saniatigut paarlaaseqatigiittarfik maanna piareersaleruttorpoq. Uagut toqqaannartumik internal exchange atorsinnaalernikuuarput. Paarlaaseqatigiittarfik tassaaginnarpoq kryptominngaanniit aningaasanut, aningaasaninngaanniit kryptonut imaluunniit kryptop iluani kryptop tokenit imaluunniit coinsinut allanut nuussisinnaanermut periarfissaq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Soqutiginarluinnartut ilaat tassaavoq piffissap tulliuttup ingerlanerani angalasinnaanermut periarfissaq isertarfik soorlu Booking.com-itut ittoq. Suliffeqarfiup nammineerluni travel platformit taasinnaasaa iserfigisinnaalertussaavat. 90 procentia tikillugu timmisartornermut, hotelinut, biilinik attartornermut allanulluunniit sammisassanik akiliisarnitsinni 90 procentia tikillugu siparuteqarfigisinnaavoq. Cashback programmeqarpoq. Cashback programmerput atorlugu maannakkut Dubaimi Angerlarsimaffimmi pisisinnaavutit akiliutitillu tamarluinnaasa ukiup ataatsip qaangiunnerani utertissinnaallugit. Biilinut atuuppoq, ulluinnarni atortakkanut atuuppoq, Dubaimi annerusumik maannakkut ingerlanneqarpoq, maannakkulli Tysklandimi aamma periarfissaalernikuuvoq. Biilinik pisilluni ukioq ataaseq qaangiuppat akia tamaat utertissinnaallugu. Kisianni naaggaarsinnaassuaq nunarsuaq tamakkerlugu siammariartulerpat cashback program taamaattoq. Maannakkullu itinerusumik iserfigisassaq tassaavoq suliffeqarfiup ineriartortitaa mintingimik taaguuteqartoq PLCUX-inik nammineerluni sanaartorsinnaasoq nutaaliaavoq. Minting minerinerinut assingutinneqarsinnaavoq. Minerinerullu assigiinngissutaa tassaaginnarpoq illit qarasaasiaq pinngitsoornani atortariaqarpat minerissaguit. Qarasaasiamik atortorissaarutit sanaartuut immikkut pigisariaqarpat. Taannalu maannakkut imminut akilersinnaajunnaartutut oqaatigineqartuaannarnikuuvoq. Maannakkut periarfissarivat minting aallartissinnaallugu illit nammineerlutit smartphone atorlutit. Internetsimut attaveqaruit qarasaasiaq atorsinnaavoq, tablet atorsinnaavoq, smartphone atorsinnaavoq, minterisinnaanerit aallartikkumaarpoq. Minterisinnaanereruit qaammatit tamaasa piffissaq tulliuttoq sapaatip akunneri kingulliit pingasut maannakkuminngaanniit qaffasissuseq immersinnaassuserlu annertooq peqataaffigisinnaavat. Maannakkullu aatsaat taama annertutigisumik suliffeqarfiup periarfissipaatigut immersinnaassut maannakkut sisamariaammik annertunerummat. Tassa imaappoq piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit aningaasanik sanaartorsinnaanissamut akiliinerit apeqqutaalluni akiliutivit sisamariaataanik immersinnaassusaa angussavat. Taassuma periarfissiinnarpaatigut piffissami tulliuttumi PLCU coinsinik nammineerlutit sanaartornerput annertunerujussuanngortissinnaagatsigu. Taanna kingusinnerusukkut iserfigilaassavarput. Suliffeqarfik ineriartuinnavittuugami piffissamilu tulliuttumi pilersaarutai assigiinngitsut tusatsiararpagut. Smart chain takkutilerpoq. Smart chain takkuppat Mother Coinimik periarfissaq takkuttussaavoq. Mother Coin taanna Ultima Tokenimik taaguuserneqartoq 0,1 dollariliinnarlugu pisiarisinnaavat. Mother Coinilu taanna atornissarput Ultima Token kikkunnit tamanit piumaneqartussaavoq. Akitsuutitut akiliutiginissaanut atorneqartartussaagami. Taamaalilluta økosystemerput pissuseqatigiit ataqatigiissuuterput suli annertunerulertussaavoq, aningaasarsiorfissamik annertusissapput, piffissaq tulliuttoq tuluttut oqartarnerattut next destination the moon. Qaammatip tungaanut ingerlaarpugut. Piffissarlu maannakkut sivikitsup ingerlanerani aalajangernissaq ilinnut pingaaruteqarpoq. PLCUX-inik sanaartuliaarlutit aallartikkuit, sanaartukkatit amerlasoorujussuanngortikkukkit ilinnut piffissaq tulliuttoq ukiut pingasut ingerlaneranni annertuumik kinguneqarsinnaavoq. Taamaattoq peqataaffigissagaanni nammineerluni nalilersueqqissaarnissaq pingaaruteqarluinnaqqissaartuuvoq. Pingaaruteqarluinnarpoq ilumut una arlaatigut ajutoorfissaqarnersoq imaluunniit suunuku akissarsiassaasut. Taakkua oqimaaqatigissaarneranni ilinnut oqaatigineqarsinnaasut tassaavoq PLCUX-ip nalinga 100.000 dollarit missarpiaanut stabiilitut inissinneqarnikuuvoq. Nalinga appaallalaarsinnaavoq, nalinga qaffaallalaarsinnaavoq piffissami kingullermi PLCU-p nalerpiaa nammineerluni nalimmassaataajuaannartarmat. Kisianni 100.000 dollarit missarpiaani inissikkumaarpat. Kryptop silarsuaa qiviaraanni ukiuni ataaseq imaluunniit ullut 450 missarpiaat maannakkumut Bitcoinip nalinga ammut appariartorusaaginnarnikuuvoq. Unalu pissuseq aqqutigalugu piffissami tulliuttumi iliuuseqaqqaartutut periarfissinneqartutit, aallarteqqaarnermitut periarfissinneqartutit, periarfissaqarputit annertoorujussuarmik Max Loadimik pissarsinissamut akiliutit sisamaraarterutaat sipaarlugit. Taamaattumik periarfissatit annertoorujussuussapput piffissaq tulliuttoq nammineq sanaartornikkut aningaasat sanaartorsinnaasatit. Takoriartigu qanoq periuseqartoqarnersoq. Minterisinnaanermut akuersissut pissarsiarisussaavat. Tassa minterisinnaanermut akuersissut pigileraanni immersinnaassuseq pigineqalereertarpoq. Kalaallisut oqarsinnaavugut karseerannguaq pissarsiarissavat aningaasanillu immerukku nammineerluni taanna karseerannguaq aningaasanik sanaartorusaarluni aallartittussaavoq. Licensi akuersissut pisiarigukku assigiinngitsunik akeqartinneqarpoq immersinnaassutit apeqqutaalluni. Immersinnaassuseq qaffakkiartortillugu aki qaffasinneruvoq. Taamaalilluni aamma sanaartorsinnaanerit annertusiartorumaarpoq qaffasinnerusumik pisiguit. Aappaattut iliuusissarinnarpat PLCU-mik piseriarlutit farming unit aqqutigalugu minterisinnaanermut karseeraatinnguit immertussaavat. Taannalu immerpat maannakkorpiaq aqagumut killeqartumik 56,66% qaammatit tamaasa utertissinnaavatit. Ukiumut piffissap ingerlanerani 1000 kroner ikisimagukku 566 kroner uterteqattaarsinnaavoq. Periarfissat killeqanngillat, nammineq ikisisinnaanerit apeqqutaaginnarpoq, minterisinnaanermullu akuersissummik pisisinnaanerit apeqqutaaginnarpoq, qanoq sukkatigisumik PLCUX-inik sanaartorusunnersutit. Minterutit assigiinngitsunut karseerpat agguataarneqarnikuupput, immersinnaassutit aallaavigalugit akii aalajangersarnikuullutik. Mikinerpaaq 110 euromik akeqarpoq, akisunerpaarlu 550.000 euromik akeqarluni. Tusaasinnaasat malillugu akimikkut tulluarsarnerat imaaginnarpoq immersinnaassuseq pisiarineqartussaagami. Maannakkorpiarlu immersinnaassuseq pissarsiarisinnaasat 110 euromik akiliillutik, 400 euromik, 100 euroinnaanngitsumik, 400 euromik immersinnaavat. 400 euromik immerukku PLCUX-inik sanaartornerit sukkanerujussuussaaq. 550-inik pisiarigukku 2000 euro tikillugu immersinnaavoq, nalinginnaasumik 500 euroinnarmik immersinnaagaluarpoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu ullut tulliuttut sapaatip akunnera periarfissaqarputit sisamariaammik immersinnaassuseq maannakkorpiaq inissisimanerani atorluassallugu. Ullullu arfineq-marluk qaangiuppata immersinnaassuseq pingasoriaataannanngortussaavoq. Pingasoriaataannanngussaaq, immaqa kukkunerugaluarpoq taamatut oqarneq. Kisianni immersinnaanera pingasoriaatinngussaaq. Taamaalilluni sapaatip akunnera qaangiuteqqippat immersinnaanera marloriaatinngorumaarpoq. Taannalu qaangiuppat Max Loadimik piseqqissinnaanerput, karseeqqamik piseqqissinnaanerput unittussaavoq. Uneriarpat suna tamarmi uninnavianngilaq, sanaartornerput ingerlarusaaginnartussaavoq. Max Load aningaasanngorlugit takoriartigit. 100 euromik imaluunniit 100 dollarimik immersinnaappat, maannakkorpiaq 400 dollarimik imaluunniit immersinnaavoq. Imaappoq imaluunniit nalinginnaasut 110 eurollit sisamat pigisussagaluarpat 400 dollarimik immersinnaasut pigissagukku. Imaluunniit 550 eurolik pisiarigukku maannakkorpiaq 2000 dollarit nalinganik immersinnaavoq. Piffissaq tulliuttoq immersinnaassuseq atorluassagukkit aalajangernissaq piffissaq sivikitsuaraq atortariaqarpat sukkanerusumik sanaartorusukkuit. Soqutiginaqutaavoq aamma suliffeqarfiup periarfissiinera uuma qaammatip naanissaata tungaanut atuuttoq. Akeqanngitsumik PLC debitkortimik pissarsisinnaaneq 1100 eurolimmik pisinermi pissarsiarineqarsinnaavoq. Kalaallit amerliartuleruttorpugut taamaattumik pigisaqartut. Piffissaq tulliuttoq, ullut tulliuttut aamma amerliartoqqinnissaq naatsorsuutigissavarput. Taamaalillutit tusaasinnaasat malillugu piffissaritinneqartut sapaatip akunneri pingasut ingerlaneranni piffissaq taanna kialuunniit atunngitsoorsinnaanngilaa. Periarfissatuarivarput PLCUX-immi minterisinnaanermut sanaartorsinnaanermut akuersissut pigilernissaa. Akuersissullu taanna pigilerutsigu ulluni tulliuttuni marsip 11-aninngaanniit 17-iata tungaanut immersinnaassuseq sisamariaammik annertunerusoq. Taamaalillutit PLCUX-inik sanaartorsinnaanerit qaffasinnerusoq pissarsiarisinnaavat. Marsip 18-ianinngaanniit 24-iata tungaanut immersinnaassuseq pingasoriaataasussaavoq. Taamaalillutit aamma sanaartorsinnaanerit suli qaffasittussaavoq. Inortuinerunngilaq. Piffissaq taanna eqqunngitsooraluaraanni. Qaammatip naanissaata tungaanut 25-aninngaanniit Max Loaderput marloriaammik qaffasinnerusussaavoq. Piffissaq tulliuttoq kalaallit Dream Teamimi immitsinnut taagortugut suleqatigiinnitsinni aamma anguniakkat ilagivaat ukiamut Dubaimi eventeqalerpat arlalippassuit Dubaiiarnissarput. Soqutigigukkulu aamma annerusumik taanna tusarniaaffigisinnaavat. Taamaattumik una peqataaffigineratigut silarsuaq immikkuullarissoq blockchain aqqutigalugu suliniuterpassuit assigiinngitsut peqataaffigisinnaavatit. Peqataaffigilerukkillu ilinnut periarfissarpassuit assigiinngitsut ammartussaapput. Saqqummiinermut paasereerpat cashback program peqataaffigisinnaavat. Cashback program peqataaffigineratigut aningaasanik utertitsisinnaaneq ukiup ataatsip ingerlanerani ajornarteqanngitsoq peqataaffigisinnaavat. Saniatigut PLC debitkortimik periarfissaq 1100 euromik akiliinikkut akeqanngitsumik maannakkut pissarsiarisinnaaneq. Kortimi nammineerluni 1100 euromik akeqaraluarpoq. 1100 euromik bokseeqqamik pisigutta. Taanna pisiarigukku debitkortitaarsinnaanissamut periarfissaq ilinnut ammareertussaavoq. Angalasinnaanissamut periarfissaq takkuteriarpat annertoorujussuarmik sipaaruteqartoq. allaat 90%-ia tikillugu sipaarfigisinnaasaq peqataaffigisinnaalerumaarparput. Taakku saniatigut ineriartornissaq allatigullu inuttut aningaasaqarnikkullu aqutsisinnaanermut ilitsersorneqarneq akeqanngitsumik ilinnut periarfissiissutigineqartoq kalaallisut ilaatigut ingerlattarumaarparput tuluttullu annerusumik ingerlanneqartoq. Illit nammineerlutit taakkua pikkorissarfigerujoorsinnaavatit inumminngaanniit inummut ingerlateqqinneqartut suliffeqarfiullu pilersitsisuata nittartagaa atorlugu ilinnut ilinniarterusaarnerup piffissami tulliuttumi ingerlassinnaavat. Atuisutut nalunaaruit akiliuteqanngikkaluarlutit. Taamatut ingerlaniartut aningaasat tuusintilikkuutaarpassuit atorlugit ilinniaqqinnissartik anguniartarpaat. Uanilu ilinnut periarfissiissutigineqarpoq. Taakku tamarmik akeqanngitsumik peqataanikkut pissarsiarineqarsinnaapput. Taakku saniatigut suleqatigiittut ataatsimoorfiit pitsaalluinnartoq pigigatsigu community pitsaalluinnartoq ataatsimoorfigisarput. Ataatsimik anersaaqarluta ingerlanerput aamma illit peqataaffigisinnaavat. Nunarsuarmi sumiikkaluartuluni anersaarput ataasiuvoq. Tamatta ikioqatigiikkutta suliffeqarfik ingerlalluarumaarpoq. Suliffeqarfik ingerlalluarpat inunnut utertitsinissaa suli annertuneruvoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu ineriartorusaarnissaq piffissaq tulliuttoq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Suut tamaasa aallaqqaataaniit naqqaninngaanniit ilikkartariaqanngilatit. Blockchain sunaava, smart contract suuppat, swapping suuppat, ilinnut tamakku ilisimanissaat piumasaqaataanngilaq. Takkukkiartuaassammat ilitsersuunneqartarnermi. Peqataanissannut iliuusissat annertunngillat. Akeqanngitsumik ilanngunnissarmik linkimik uagutsitut ingerlareersuminngaanniit nassitsittussaavutit. Nassitsikkuit akeqanngitsumik immersorukku aningaasarsiorsinnaanerit ulluni 30-ni tulliuttuni akiliuteqanngikkaluarlutit aallartissinnaavat. Suleqatissarsiornertaa ingerlakkukku tassanngaanniit aningaasat isertitatit aallaavigalugit illit nammineerlutit bokseeqqamik pisinissamut akissaqalersinnaavutit. Aappaattut iliuusissat tassaaginnarpoq nammineerlutit bokseeqqamik peqarnikkut aningaasaliorneq aqqutigerusukkukku licensimik pisinissat ultimafarm.com aqqutigalugu isertaatit taanna atorlugu iseruit ajornaquteqanngitsumik taqqassumi iluani pisinissamut periarfissaqarputit. Nammineerlutit USDT-nik peqanngikkuit, Bitcoininik peqanngikkuit, allanilluunniit akiliutissanik peqanngikkuit, saaffissamik maannakkut ulikkaaleraluttuinnarpugut nunatsinni. Suleqatigiippugut ataatsimoorluta akiliinissamut aporfiusinnaasut assigiinngitsut piiaqattaarpagut. Taamaaliorattalu kikkunnut tamanut aallartinnissaq maannakkut oqitsuararsuanngorpoq. Pingajuattut bokseerannguaq pisiarisat farming unitsinik piseriarlutit immissavat. Immerukkulu qaammatit tamaasa aqagu unnukkut arfineq-pingasut tungaanut sukkassuseq 56,66%-imik utertitsisarneq peqataaffigisinnaavat. Aqagu arfineq-pingasut kingorna ukiumut appassutaasussaq 10%-iuvoq. Taamaalilluni 55,8%-it missarpiaa suli angumerisinnaavatit ullut tulliuttut ingerlaneranni appariartorusaaginnavittussaammat. Tusaasinnaasat malillugu piffissaq sivikitsuararsuaq aalajangernissamut atortussaavat. Eqqarsaatigisassaq tassaavoq illit maannakkorpiaq massakkut aningaasaqarnikkut inissisimanerninngaanniit minnerpaamik ukiuni pingasuni siumut qiviarlutit aningaasaqarnerit pitsaanerusumik inissinnissaa iliuuseqarnissat maannakkut. Naatsumik oqaatigalugu suleqatigiinnissaq neriuutigisorujussuuarput. Uanga videomi immiussami ilinnut siammaasoq qanoq aallartissinnaanerit pillugu oqaloqatigiuk. Linkimik nassippatit immersuileruit saaffigissavat, arlaatigut aporfeqassagaluarput. Ikioqatigiinnikkut una suliassaavoq. Piffissaq tulliuttoq kalaallit nunatsinni siammarsaleruttornera aallaavigalugu inuppassuit immaqa tusartalereerpaat. Sunaana taanna? Iserlutit akeqanngitsumik misissuataarsinnaavat. Akiliuteqanngikkaluarlutit atuisutut nalunaarnerit aallaavigalugu periarfissarpassuit assigiinngitsut suunersut peqataaffigisinnaanerlugit aalajangiiffigisinnaavat. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit. Neriuppungalu immersinnaassutit sisamariaammik qaffasinnera atorluakutsoorumaarit. Akiliutimmi maannakkut annertuumik sipaaruteqarfigisinnaallugu paasereerpat. Taamaattumik Max Loadip qaffasinnerpaaffiani sisamariaataanerani aallartinnissaq pingaaruteqarpoq. Neriuppunga una immiussaq inuppassuarnut apuukkumaartoq. Ilissilu maannakkut peqataasusi siammartersiuk inunnut arlalippassuarnut apuuttussanngorlugu. Inuimmi una periarfissaq takulerunikku takkuttut aallartittullu amerliartuinnavissinnaapput. Qujanaq malinnaagavit.